Mae cysaudd i'r haul yn cynnwys yr haul a 8 planed sef Merched, Gwener, Eiddeia, Mawrth, Iau, Sadwrn, Uranus a Neifion, 162 o llwyriannau, 2 planed corach a miloedd o asteroidau, Sur Gwyb, Comedau a Llwch Rhyngwlenol. Yn anffodus, nid ydy Pluto yn digon fawr i bod yn planed ac rydyn ni'n ei elwi'r gorach planed. Ffurfiwyd ein cysawd yr haul tua 4.5 biliwn o blynyddoedd yn ôl, a o ganlyniad i gymal nifer dymchwel. Gweithgareddau gyda rymodd o'i disgyrchiant pwy wnaeth dechrau ymasiad niwclear sy'n llosgi hydrogen i greu helium. Elwyr hwn y corach melyn sy'n meddwl bod chi'n balch i gymharu â sur arall. Erbyn hyn mae'r haul yn ei gyfnod prif dyluniad sy'n golygu bod grymoedd disgyrchiant a gwasgoedd peri drud yn hafal. Rydw i wedi derbyn Marth fel fy mlaned oherwydd rydw i mwyn dysgu mwy am y blaned sydd mwyaf agos i Ddaear. Mae Marth yn 1.44 o 80 km sgwâr sy'n fwy na'r Ddaear. Un diwrnod ar Marth yr hafal i 24.63 awr ac mae un flwyddyn sef yn orbito o gwmpas yr haul yn 687 o diwrnodau. Tymheredd Marth yn amrywio o 125 Celsius i 25 Celsius sy'n wahanol iawn i dymheredd y Ddaear. Marth hefo 2 lleuad sef Phobos a Deimos. Mae NASA ar fin wedi ymchwilio ar Marth mwyn gweld os na bywyd ar y blaned ac efo'r bwriad o glanio ar y blaned yn y flynyddoedd i dod. Mae'r bydysawd yn enfawr a fel pobl dynol, dim ond ffracsiwn bach rydym ni wedi archwilio hyd yn hyn. Mae awdurdodau wedi amcangyfrif diameter y bydysawd, sef tua 93 biliwn o flynyddoedd golau.